Nuair atá sibh sábhála, is féidir libh carú chun an sonchar atá agah ar an bpláinéad a laghadú, agus carú chun éifeachtaí an áirithe éard a chosc. Nuair a ágann sibh siomra, din cinnte go múchann sibh na sáilte agus na lasca. Nuair a eicinn sibh scona atá ag sile, laghda an fuil uisce tríd an scona a chasa as go hiomlán. Agus nuair a chaitheann sibh rud éigin sa bhosca brúscar, cinnte go bhfuil an bosca brúscar achar in úsáid más féidir. Agus bán tríal as blochanna fiáine a chur ngordaín, atá go maith do fáilnóirí chun carú leis na feithidí carú leis an bpláinéad. Níl an sin ach cúpla rud simplí is féidir le bhíonna chun carú leis an bpláinéad.